Assalamu alaikum, American Fans Club moolu. M be ali bee kontonna, m be ali tentu la. Brother Boto, m be ite le nooma niŋ diyaamu la, ali bee, meŋ wo meŋ niŋ be diyaamu kaŋ forumoo kono, ali niŋ baara baake. M be meŋ fo ali ye rek, fo ali ye a loŋ, comme ko ali concentrate ali la political party koteŋ diyaamoo la, ali lawoo bula. Lawoo be meŋ ɲiniŋ kaŋ, lawoo ye wo soto le. But lawoo, niŋ i naata lawoo la diyaamoo juubee politikoo kono, to be whom I stand, politikoo kono, lawoo ye strategies le use ka NPP party faŋo destroyed. Aniŋ a naata fanaŋ ye meŋ fanaŋ ke aniŋ bii CRR kono, jamaa le be lawoo kummaayandi la bii. Lawoo Balde, jamaa le be a kummaayandi la bii CRR kono? Nobody, hani kids. Because meŋ be jee, niŋ i ye Lawoo Balde la audio foloo lamoyi, a be NPP criticize kaŋ daameŋ, ka a yitandi NPP party maŋ ke party soobee ti, fo a bulata President Barrow faŋo la. Fo a bulata i la party faŋo la, ka a yitandi i la party maŋ ke party soobee ti. I ka hadamadiŋo cika le, i ye baa koto. Ŋa a miira ɲiŋ bee fo le. Ka a yitandi fanaŋ ko, niŋ meŋ dunta party ɲiŋ kono bii, NPP kono bii, i ka wo le kummaayandi a ye meŋ tara jee. I ye a loŋ a ye party tiɲaa le already. So nte ŋa a miira atelu la ɲiŋ audio le, ali be Lawoo Balde, ali be a promotionoo le dii ka a la. Bari bii Lawoo Balde CRR kono, Lawoo Balde ye a faŋo la politikoo tiɲaa le, aniŋ a ye NPP damage le. Aniŋ bii, niŋ i naata aniŋ politikoo la side, hadamadiŋolu mennu ye a loŋ ko de i ye tiliŋo niŋ tooɲaa loŋ. Lawoo ye kuma jamaa le fo de, a ko, kabiriŋ Amadou fanaŋ ye a ɲininkaa, Amadou Sankare, a ko NPP maŋ ke party ti, party soobewo ti. Mennu mu party soobewo ti, a be taa wolu le meet la saama. Wo la party leader aniŋ Bensouda. A ko wolu le be lafiriŋ dookuwo la. Aniŋ wolu le be lafiriŋ ka ɲaatotaa soto bankoo kaŋ. A la kumakaŋo ye wo le firiŋ. So this is not a surprise. I ye a loŋ nte, I always say these things to the President Barrow and a la NPP. Be very serious and be a serious party. Niŋ i naata niŋ CRR la bii politikoo kono la, billahi, wallahi, tallahi, a be meŋ faŋ fo kaŋ, a be faniyaa le fo kaŋ, wo to wo mu kuma kenseŋo le ti. Talib Bensouda ko wolu be ɲanta meeting soto la jee, bari comme ko ate le ye a ke niŋ 3 days, 4 days, wo kuwo bee be ntelu buloo kono la, ntelu we know that. It was a really lies. Bari a be wo kumakaŋolu bee fo kaŋ muŋ na, comme ko ka background o dii a la diyaamoo la. I be a je la NPP nkoolu be wuli la i ye taa kodoo jurumu a buloo kono. Wo NPP nkoolu ye wuli i ye taa kuu baa ke a ye, i ye a nene ka a sindi politikoo kono. Billahi, wallahi, tallahi, meŋ kari la mansoo la, Lawoo Balde is nothing in that place. Aduŋ President Barrow niŋ a la NPP nkoolu ye meŋ ke, this is a good move. Lawoo Balde maŋ ke feŋ ne ti wo dulaa ɲiŋ to. And Lawoo Balde is not doing nothing for NPP on that ground. Alhaji Ibrahima, niŋ i ye a je Lawoo Balde funtita, a ye Alhaji Ibrahima attack. A ye Alhaji Ibrahima attack meŋ na, m be wo fanaŋ reasonoo fo la ali ye. Lawoo wuluuta saatewo meŋ faŋo to, koridaa saba pet, wolu le maŋ join aniŋ UDP la. Alhaji Ibrahima ye mobilisation o ke le, wo koridaa saboo dammaŋ ne maŋ join. Hani Lawoo Balde wuluuta saatewo meŋ faŋo kono, a ye meeting ke wo faŋo le to, wo le ye Lawoo Balde kamfa. A la wo last meeting. So Lawoo Balde maŋ tara dookuu ke kaŋ. Aduŋ moolu maŋ tara i lamoyi kaŋ Lawoo Balde la. So niŋ NPP nkoolu ye a miira ko Lawoo is a something. No, a la move was good. Lawoo be daabaa kumoo le fo kaŋ aniŋ maloo. Because meŋ be jee, Alhaji Ibrahima ye a koŋ a la wo dulaa ɲiŋ to. I maŋ a je ate pareeta muŋ ne ke la, a lafita physically keloo le yitandi la Alhaji Ibrahima la. Comme ko bulto bulto. M bota wo tiloo to le. Aduŋ Lawoo Balde la, i la noo juloo te Alhaji Ibrahima la de. I be jaariŋ ko koto kuloo. I ka understand. Ite la noo julu te Alhaji Ibrahima la. Bari i ye a loŋ NPP politikoo lonbaloolu le siyaata i kono. They don't know nothing. Niŋ moo ye ɲiŋ kuma baa le fo teŋ doroŋ, at the end of the day, i ye kili naa a kaŋ, i ye a nene, i ye kuu baa le ke a ye. It's right, but time will tell. Billahi, wallahi, tallahi, time will tell. Alhaji Ibrahima batuŋ, a be naa ka a la programme meŋ launch la. Aniŋ a la programme meŋ launch la, ali ye a juubee a be moo meŋ bondi kaŋ CRR kono. Wo tumoo la NPP nkoolu be a loŋ na ko Lawo Balde, a la dookuwo bee mu a daa le ti. Lawba le moo te a nooma bii, moo te a kooma bii. Aduŋ a la ɲiŋ diyaamoo koteke, a ye ɲiŋ meŋ ke NPP ma, ko ate faŋo muruta naŋ ka a fo ko kamfaatoo kumoo loŋ. Ɲiŋ ye NPP destroy le, aniŋ bii, aniŋ CRR kono. Nte la wuloo fanaŋ ye ɲiŋ fo a ti. I ye a loŋ politikoo fo i ye a faamuyaa. Lawba leɲolu be ɲaameŋ to saayiŋ de, Lawba a la baluuɲaa le ɲiniŋ kaŋ. A la survivality ɲiŋ, a be wo le ɲiniŋ kaŋ. But niŋ i naata in deep in politikoo kono bii, moo joli le be CRR kono bii meŋ be kamfaariŋ Lawba le kaŋ? Moo joli le be bii CRR kono, niŋ i ko doroŋ Lawba le ka a puruca le, i ye i koo dii i ye taa? Ntelu, we know all those things. Hey, kulloo kulloo niŋ be CRR kono, I know a lot. Because I have my agents are there. I will not say like they are from NPP, they are from, no. Mennu ye a loŋ ko nte fanaŋ ka kibaari kendoo soto i buloo kono. It's still there, people, those people are there. My cameras are there. I ka understand. So Lawba le be kuma wo kumandiŋ fo kaŋ, kunuŋ Lawba le ye a fo ko, n be taa Ousainou Darboe yaa, n be taa fonko la, wo le ye Barrow niŋ a la moolu silaŋ. Wo le ye Barrow niŋ a la NPP koolu silaŋ. Comme ko itelu ye a miira ko, hani a tara Lawba le taata aniŋ UDP. I'm sorry, it's just by name le mu doroŋ. But Lawba le cannot bring no contributions toward UDP. Lawba le te moo naatindi noo la UDP kono, n be bii tiloo meŋ kono. Because Alhaji Ibrahima has done it. Alhaji Ibrahima ye dookuwo meŋ ke, he has done it. CRR bii niŋ 100 loŋ. Let me tell you, if it is 100, 80% soo ɲiŋ, Alhaji Ibrahima ye wo bee dookuu le ka wo naatindi aniŋ CRR. Only the 20% meŋ tuta jee, wo le be NPP. And that 20% before 2025, 2026, niŋ NPP nkoolu meŋ mind, they will join. NPP has totally lose it. I ye jee lose le already. N be kuma la fo kale tende. Ali n na kumakaŋo taa. Time will tell. Nte, I don't lie and I don't want dirty politics. I don't want to destroy somebody. But n ka meŋ fo doroŋ, Lawo Balde feŋ te a kooma, moo te a kooma, aduŋ moolu te a kooma. Aduŋ a la ɲiŋ kumakaŋo fanaŋ ye NPP kasaara le aniŋ CRR. A ye NPP tiɲaa le aniŋ CRR. So NPP nkoolu, ali ali hakiloo tenkundi, ali Lawo bula, let him go. UDP, don't even struggle to get Lawo Balde. Don't struggle to get Lawo Balde. Moo te a kooma, moo buka i lamoyi a la. Lawo Balde bii, kunuŋ niŋ bii dammaŋ, purucaroo meŋ keta Lawo Balde la is too much. Assalamu alaikum. Mr. Ceesay, saama, i saama, n be ite meŋ doomaŋ, ko a baraka baake. Ok, i ye a loŋ niŋ i naata politikoo kono, i si dookuwo ke, politikoo kono, i la kuma kiliŋ, i si i la dookuwo bee tiɲaa noo. I si dookuu kendoo fanaŋ ke i la patii ye, i la maaɲaa kiliŋ doroŋ, i la wo maaɲaa, i si i faŋo tiɲaa, i si i la political partiyo tiɲaa. Lawo Balde la diyaamu kaŋo ye wo le ke bii aniŋ President Barrow la. Because a ye meŋ yitandi President Barrow la NPP la, a maŋ NPP dammaŋ dooyaa de, bari a ye President Barrow faŋo fanaŋ dooyaa le, a la diyaamoolu kono, niŋ i ka a la diyaamu kaŋo le lamoyi. So, a muluŋ ke Lawo ko ate be dookuwo le ke kaŋ NPP ye. Bari saayiŋ, ite ye dookuwo ke NPP ye fo at the end of the day, fo i futata jiŋ state to. Aduŋ Lawo ɲanta daameŋ to understand, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Janniŋ Lawo Balde be naa la, i be wo palaasoo dii la a la. Lawo Balde sayita moo doolu le noo to, moo doolu fanaŋ sayita moo doolu le noo to, moo doolu fanaŋ sayita moo doolu le noo to. Hadamadiŋo ye wasa, aniŋ hadamadiŋo ye laa i faŋ na, aniŋ hadamadiŋo ye jiki ko ite la baluwo be Allahu Taala le buloo kono. Ala doroŋ ne mu mansoo ti, mansoo meŋ ka baluwo dii moo la. A ka sababoo le ke a la. Bari a maŋ a fo ite ye laa laaraŋo to de, ko i be laa la laaraŋo to le, a be domoroo jindi la laaraŋo le kaŋ. Hani, a ka sababoo le ke a la. But I'm totally been disappointed. N disappointed baake, because ŋa kumakaŋo meŋ moyi Lawo Balde la. There I'm disappointed dumandiŋ. Niŋ a tara UDP, ate le mu party le ti, ali be dookuwo ke kaŋ. You know, there are certain times too, ali UDP nkoolu, ali fanaŋ na reaction o doo be jee, ali kara a ke. Dooyaaroo le mu wo ti, aniŋ ali ka ali jutu ali faŋ na, aniŋ ali ka koteke, ali ka self promotion o cika koteke, ka a dii moo la, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a deserve in politics. You know, Talibe, definitely, I know you are a campaign manager or something like that, something like that, if I don't forget. Because m maŋ UDP, m maŋ i la palaasoo bee loŋ for the moment. But There are certain things bi jee, you don't need to rush on people like Lawo Balde to call him. Look at him. He is an advantage to him today in the sense that he is talking on the air about faŋ yitandi kaŋ he is something, while he is not that person. Never even struggle to get Lawo Balde. Leave Lawo Balde to struggle to join UDP, but not UDP to struggle to get Lawo Balde. Moo te a kooma, a daraja te a bulu. So, taa le be ite la, i la position be daameŋ to bii, niŋ i ka i la telefonoo cika, i ka ɲiŋ moo fuuriŋ siifaa le call. This is the advantage side of them. You know, politikoo kono, you know, it's good to bring people. It's good people to join in your party. But try to struggle on people mennu ye a loŋ ko they deserve it. My brother Talib, Ben struggle to get some people mennu ye a loŋ ko they deserve it. Not the foolish people like Lawo Balde. Not the people like Lawo Balde. Miŋ ye a loŋ ko ite faŋo tuloo be a la, he destroyed NPP party. A la diyaamoo faŋo kono a ye muŋ ne fo, a ko a ye kulloo jamaa le loŋ mennu be NPP la. So a muluŋ ka NPP lawuli, ka naa ka Lawo Balde muta koteke ka a sindi a siidulaa kiliŋo ɲiŋ to, i be a neenee la to pretend he can do something for them. But they know Lawo cannot do nothing. Lawo feŋ kolu le te a kooma wo dulaa ɲiŋ to. They know that. But ali a fo ko kulloolu be mennu be a buloo kono, foori waatoo siita. Aniŋ waatoo siita ka tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ ne ye NPP nkoolu silaŋ. But a be ali silaŋ na muŋ na? A be ali silaŋ na muŋ na? Atelu le ye Lawo tomboŋ. Aniŋ UA, ali ye moto kutoo le cika ka a dii Lawo la. Ali ka kodoo cika ka a dii Lawo la. Lawo is not honest to you. Why should you go and beg him again? But i ye a loŋ wo fanaŋ mu NPP nkoolu la party, i la politikoo lombaliyaa le ti. Because NPP, you will regret by this. Because kunuŋ ko ŋa duu sanuwo fanaŋ je le. President Barrow, Alamaa Ala ye a sonoyandi. Alamaa Ala ye i maakoyi. M be duwaa la i ye doroŋ, n na ŋaniyoo la. Alamaa Ala ye i maakoyi, Alamaa Ala ye i tanka. Bari ŋa duu sanuwo je la, wo be bumbuŋ na ko siitoo. A be looriŋ moolu ɲaato, moo 50, moo naani lemu baŋ fo moo luulu lemu, a ka loo, moo saba lemu baŋ, moo fula lemu. A be loo la a be a fo la ko moo 500 lemu, moo 100 fenkolu lemu. President Barrow, sanji joli, is almost like getting to 7, 8 good years. 419, 419. I ka game-o meŋ play kaŋ, still now they are playing the same game on you. And you still believe on them. N ko, wo duu sanuwo meŋ be looriŋ ɲaato, fo duu sanuwo ye taa baŋ, ate bota tundoo meŋ faŋo to. Wo duu sanuwo, a fo a ye ko a ye taa meeting, a ye moo 50 ɲiniŋ doroŋ, i dammaa niŋ i ye moo bila a ye sesinoo ke, kana kodi ke jee, kana feŋ feŋ ke jee. Let them go for donation. Bari i ye a loŋ, NPP moo barakantaŋo ne, niŋ i be wolu ɲininkaa la, i la diaspora le barakantayaata a bee ti. Diaspora nkoolu niŋ a maŋ ke neniroo niŋ ɲiŋ kuma baa fo niŋ barakantayaa diyaamoolu le ti, aniŋ ka ɲoo sabaa niŋ i be taa la, niŋ itelu be taa kaŋ niŋ holidays la, i la ɲoo sabaa mu muŋ ne ti, motoo. Mbaye Touré felentiriŋ, Mbaye Touré meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi duniyaa bee ɲaa la, Mbaye Touré. Tili 5 pet, i ye motoo dii a la, a taata a niŋ Danfa Kunda, a taata Danfa Kunda kono, a be a la wo siiboo to kumoolu bee fo la, a be a fo. Muŋ na moo meŋ maŋ a bulu baa niŋ a maraaroo, Mbaye maŋ karaŋ. Mbaye maŋ mansakunda taamaɲaa loŋ. Mbaye maŋ a loŋ ko i ɲanta hadamadiŋo, i ɲanta president support la ɲaamiŋ. Niŋ wo taata sii moolu ɲaato, a niŋ Danfa Kunda kono a be kuma kuntaŋ fo la i ye. Danfa Kundankoolu ye a ke jele feŋo ti jee. A felentira bota naŋ Danfa Kunda naata suwo konoto. A naata a niŋ Kombo. 5 days. 5 days njaŋ doroŋ i ye motoo taa buloo kono. Motoo maŋ ke domoroo ti. Motoo maŋ ke baluuraŋo ti. Bari niŋ moolu fanaŋ be i maakoyi kaŋ i faasaa, mennu fanaŋ ye a loŋ ko i be i maakoyi kaŋ kunuŋ, i fanaŋ ye loo i ye. I maŋ a je Lawo Balde ye a fo. A ko NPP nkoolu la dookuwo, i si i faŋ fayi i ye. Hani i ye i faŋ fayi i ye, a ko i buka a loŋ i fee. Lawo Balde ye NPP, a ye ali kasaara le, a ye ali destroy le. Ɲiŋ audio ye atelu destroy le, i la ɲiŋ diyaamu fuloo rek. So ka ɲiŋ ke mintoo to la, radio buŋo to, media platforms. So why NPP is struggling to get Lawo Balde? And why UDP want to struggle to get Lawo Balde? I don't understand this. Bari ɲiŋ political party fuloo bee politikoo fahamubaliyaa le mu. Ɲaatonko, i buka hawji, Ben. Take your time, Ben. You don't rush on people like Lao Balde. Try to struggle on people mennu ye a loŋ ko they deserve it. And you know that they get a good status niŋ i naata ɲiŋ politikoo la side la. But Lamin, Lao Balde la ɲiŋ double standard turn Juba, a ye meŋ fo. A ko less than 2 hours, a ka a koyita. NPP nkoolu ye a kumandi koteke to fonkoo to, a fele a ye audio bondi koteke a ka a finta. Do you think that jamaa le be wo lamoyi la niŋ bii? CRR. Lao Balde ye a la reputation o bee le tiɲaa. Tooɲaa, a maŋ good reputation o soto aniŋ politikoo kono, aniŋ CRR. Bari a ye a bee le tiɲaa. So NPP, UDP, certain times I think you two people, ali fanaŋ ka fast movement o ke le in other way. And allow that fast movement, you think like you are going to, ali ka tara dadaa kaŋ. Whilst you just giving advantages to that nonsense person o meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulu baa niŋ a maraa loŋ politikoo kono. I'm totally been disappointed in that action. I maŋ a je a ye a fo Bensouda ye n call le, party leader, m be taa jee le, m be fonko la jana le, moo jamaa le ye n call diaspora, fonko, because every individual wants to get a, comme que ka good name soto. Good name doesn't deserve it like that. Niŋ i naata niŋ i ko ali ŋa kodoo bondi, how many people will just contribute? No, in UDP. 10, 10, 20 euro, 30 euro. We all can contribute. Bari a bee daa diyaamoo niŋ i ye a je ɲiŋ platformolu kaŋ, taa i la TikTokolu kaŋ. Niŋ i dunta i la TikTokolu to, niŋ i ye doolu moyi i be diyaamu kaŋ platformolu kaŋ. Niŋ i ye wolu ɲininkaa hani 1 euro, i nene maŋ a dondi UDP kono. Niŋ i bota wo to, taa i la Facebookolu to. Niŋ i naata niŋ WhatsApp groupolu to, a tiɲaata wo le to. Bari niŋ Lao Balde ɲolu siifaalu, minnu ye a loŋ ko they are nothing in politics. I maŋ a je Lao ko, lot of diaspora people le ye a call, because a lot of diaspora people minnu ye a call, they all wants to get a name. Lao Balde naa doroŋ a ye a fo ko, ɲiŋ moo kaariŋ ne ye n call, Samba le ye n call jana, Paate le ye n call jana, Binta le ye n call jana, Faatu le ye n call jana, Sule le ye n call jana. Just for people to know that ɲinnu le ye a kata naŋ ka Lao Balde naatindi aniŋ politikoo kono. It's nonsense. A maŋ ali nafaa feŋ ne la.